Nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya.